Nakasaganan tibay sa programa ti Department of Health para kadagiti ubing. Napauluan da ito iti garantisadong pambata. At yun ni Press Corps Marian Diga. Inton April 2011, may saan napintas a programa para kadagiti pagsayatan ti salon at dagiti ubing ti ipaay iti Department of Health ti probinsya nga Ilocos Sur. Isu daytoy ti garantisadong pambata. Ti garantisadong pambata ket may sa a kampanya ti Department of Health ti panang suporta ti salon at ken manglaped dagiti na dumaduma sa gubanit ti kinaubing ken ti panang tandudo ti positive child care behavior. Sigun kani Amparo Havelunar, provincial nutritionist, na dumaduma a serbisyo ti maitad kadagiti ubing iti daytoy a programa. Akas iti maipaayan da iti vitamin A, bakuna, dental health, ken panagpurga. Ken masuruan pay dagiti inna ti ubing iti usto a panangipaay ti napintas a nutrisyon kadagiti anak da kasamaten kadagiti agpaspasuso ken masikog nga inna. Ti garantisadong pambata ket bulan iti 6 months aging gana iti 59 months para kanday jay panagitid tayo iti vitamin A capsule. Then DJ mat maikan iti deworming is agrugi iti 1 year aging gana iti 71 months. So DJ pidado mga activities under garantisadong pambata ket DJ panagitid tayo iti vitamin A capsule mutlaang para kadagijay agpaspasuso nga inna. Kasi sapol damat iti vitamin A para kanday panagpasuso da kanday ubing. Then ti sabali pa nga maited kanday ferrous sulfate tablet para kanday pregnant mothers. Nakuna pa iti provincial nutritionist, may sa aganwat ti panang sulbarda iti malnutrition, iti panangited da iti vitamin A capsule supplementation kadagito ubing. Sa dayjay nga panang sulbar tayo iti malnutrition kasi ti no apay nga mga igangganwat dayday toy nga panagitidan iti vitamin A capsule supplementation tapno mapreventaran dagiti ubing iti panagsakit da kasi no adu iti vitamin A reserve iti bagi dakdak ti tsansa nang haan ka nga makaptan iti sakit. Tinaso a programa ti Department of Health ket panggepda a maipaay iti syerto a maikan dagiti ubing a below 5 years old iti pagsayatan dati physical and oral health ken deworming ken maisuro dagiti naganak ti usto a nutrisyon para kadagiti anak da. Ti garantisadong pambata ket mangrugin inton April 1 ingganat agtapos ken door to ti aramidan dagiti maseknan iti Department of Health a mangipaay iti naso a programa. Para iti Press Corps, Marian Diga. 1.5 milyon na pesos iti naikid daw iti Junta Probinsyal kabayatan iti naaramid nga regular session. Dediket pundo para iti reforestation iti Ilocos Sur. Ti detalye dano ni Press Corps, Michael Layante. Babaen iti panagpreside ni board member Christian Purisima iti naaramid nga regular session iti Junta Provincial. Ditoy nga nairekomendan para iti pan naka-aprobar ti letter request manipod ken ni board member Robert Tudayan. Daytoy ket mangkidkid daw iti pondo tigatad nga 1.5 million pesos para iti reforestation project iti probinsya nga Ilocos Sur. Segun iti nasao nga opisyal, kasapolanen nga iti probinsya nga Ilocos Sur ket agmulan iti adaw nga kayo para iti masangsangwanan nga aldaw. Banag nga nagkunaan ni board member Robert Tudayan nga kasapolan met iti pondo para kadaytoy abanag. Wen daytoy ket resulta iti maysa nga summit nga nakita mi nga kasapulan nga paspasan tayo tagmula. Ket nag-commit ti tanim kalikasan ti 860,000 seedlings ket ti counter permit ti probinsya ket 500,000 seedlings ti vision tayo ket makamula tayo ti 3 million seedlings within 3 years. So masapol nga paspasan ket kasapulan tayo ti pundo tapno ma-implementar dagiti nga programa ta iti contribution tayo ti mitigation ti climate change. Nainayon pa iti nadakamat nga opisyal nga dan iti na ito ding nga maimula para iti probinsya nga Ilocos Sur. Ket nasken nga maarami den daytoy iti kabiitan agundaway. Agsipod nga rod ta adon dagiti napukan akay kayo iti intero nga probinsya kunat ibukal nga kasapulan a masukatanen dagitoy. Nakunapay tinasao nga opisyal nga apaman nga mailatangan ti pondo daytoy aganwat saan laeng nga dagiti LGU ken kada barangay iti maikan ti mula akayo no diket di patipayen iti kada individual nga mayat ngagmula. Wen ti tanim kalikasan ken dayto mga kadwato yo
kitain dan dagiti mayat nga agmula tahan lang ang munisipyo hanlang barangay ti maikan pati individual dagi mayat nga agmula maikan tapno napinpintas si taripato na. Para ti Press Corps, Michael Layante. Nagkikinamayet dagiti na duma-duma nga fire station ti panakaramid ti earthquake drill ken fire drill iti provincial capital. Adtoy ti report. Kay sa digiti bumbero, manipod iti fire station ti Ili Abantay, Kawayan Municipal Fire Station, Bigan City Fire Station, ken Provincial Fire Station para iti balaygi nga pan nakaaramid iti earthquake ken fire drill iti mismo a provincial capital. Babaen met iti kooperasyon dagiti na duma-duma nga ahensya, kang ronaan na iti Philippine Red Cross, DILG, Provincial, Health Office iti gobyerno provincial. Dito nga naamuan dagiti kasapulan nga ubraen no addaman dumteng iti didigra akas iti ginggined ken uram. Numan pay adda dagiti sa magmamanong nga lapses wenno kurang kuna iti provincial fire marshal abalaygi daytoy nga aktibidad. Ayan ti Bureau of Fire Protection, adda dati susurutin tayo nga na running card system wenno dadya ko na tayong systematic nga panagresponde mi. Ngem ti success na ngamin kas no kastoy nga bambanag ket haan lang iti Bureau of Fire Protection eh. It involves all the other agencies. Kas pagarigan tayo dati panagresponde mi, it's good aday kita pulis nga nangasis kada kami. So naparapatak nga di manong kami. May kadwa, tayo ko na akong di search and rescue, tayo ko na hami mabalin ti agkandak iti search and rescue nga hami amon manuti mapukpukaw ken no anto digiti exact location da. Isot gapuna nga ti kwami tatay aw awagam mi digiti head of agencies wano department targeted da iti information tapno iti kasta agat mamas alisto iti panag-search mi. Ken kayat ko laing nga ipakamuda to nga adda deti running card system ako nak umuna nga nagresponde iti Bigan City Fire Station. Ket ti nagbalin nga incident commander no ka so iti hepe no kwa iti Bigan ni Chief Inspector Obrero. So in bagana nga kailangan ti backup kasi di ako nag-running card system. So kailangan ti other municipalities. So by that time iso nga natawagan mi da in may kameten in turnover na. So with that information digdi ay naalad nga detalyen, digdi ti basis mi nga nagkandak iti rescue. Dinivide mi iti grupo mi iti by areas. Sa balit area iti Kawayan, sa balit area iti Bantay, sa balit area iti Provincial. Tapno iti kasta maabuidan tayo dati kung natayo nga duplication of function. Tamang gid na-search mo dyan sa bangiren at dantuan mang searchen, that is time consuming. So nagkaroon kami nga talaga ti sequential movement. Dati nga minin dati na develop mi ka nagsasarita mi ti different municipalities when fire marshals iti entero nga Ilocos Sur. Nakunamit ni Michelle Domrique, iso nat evaluator, na dismaya kadagiti daduma nga empleyado iti provincial, capital. Kapuanan ta nabagaan dala nga roden nga makipagpartisipar daan sa yaat ket idi madama iti nasao nga drill. Ket adda nakita nang agkapkape kada agsagsagaysay kadag kakatawa. Ngem uray pay no kasta nakunanamit nga na may mayat nga adayo itatta iti nasao nga drill kumpara idi nagkalabes. On the whole, mga 70 to 75% naman siya. Nag-improve naman siya from the past. Pero meron pa ring mga areas for improvements pa rin. Like yung mga basic committees that the capital should have, that certain office should have. No? Halimbawa, yung tulad nga ng sinabi ko kanina, yung medical team, hindi lang natin iaasa sa outsiders. Then, hindi rin natin iaasa yung pag-respond sa fire from the Bureau of Fire. Dapat sila rin, meron silang identified na personnel. Dapat yung maintenance na organize nila, no? Kung sino mag-in-charge sa mga pagpatay ng power nila, yung mga pag-on ng kanilang mga emergency power supply, etc. Nakunamit ni Fire Inspector Floro Obrero, awamit ti anyaman nga naging problema da. Numan pa'y naka-alerto da nga kanayon, ket mayat iti kastoy a programa, tapno manayunan pa'y iti kapabilad da akas bumbero. Ay DJ ko tayo tatay being incident commander kadito tatta na aramid nga fire drill. Nagkandak tayo nga sigod iti firefighting, ken kastamet detoy pinag-rescue. Ket adda DJ talaga nga nakita tayo nga may nga victim nga dead isonan iso nga binuhat tayo isona through spine board ket dinala tayo yan ti evacuation area ken habang idinadaladan continue latay iti pinagsesearch da tapno makita tayo masigurado tayo nga awan iti nabati nga victim iti mismo mauroram nga establishment.
Dakkel iti kooperasyon iti Philippine National Red Cross no addaman umay nga didigra. So kasapulan nga makipagpartisipar damet no addaman ti kastoy ang masayangkat. Amo yung amin iti Red Cross kat kwa. Digiti ti Portena. Amo yung nga dati different services mi. Dati kat under ti services mi nga disaster management service and safety services. Kas makita yung nga dati naka-uniforme ti red dito. Digiti ti makungko ng Ilocos Sur Emergency Response Radio Group. You can tap any time dagitoy in case of any eventuality. Mabaling ko nga i-pull out or daday mabaleda mabaling ko i-pull out anytime if there is any in case of any eventualities. Nakunamit ni Siegfried Doking, Action Officer iti PDRRMC nga addantuman maangay nga kastoy a programa iti gobyerno. Maiuray lang iti schedule. Ngem sa antungatan dito'y mismo a probinsya lokal. The Civil Defense Coordinator tayo ni Ma'am Vicky Ku, so ti Civil Defense Coordinator tayo, ken ti PDRRMC Chairman tayo ni Gob Chabit. Dati ngamin nga earthquake drill and fire drill, it's a memorandum coming from the OCD to conduct quarterly earthquake drill. So dati tinayset nga aldaw nga panag-perform tayo in cooperation with the line agencies concerned, no, from Bureau of Fire, PNP, from Red Cross, kasi it's a effort of the every line agencies to respond, di ba? So yung venue nung nag-meeting kami is the provincial capital. So nandito tayo ngayon lahat para at least makita natin yung kakayahan natin with regards to quick response. So actually ito sana is mass casualty incident management, no, concept. But then in limit tayo laing the number of casualties. So nangiset kami 7 laing nga casualties. Para iti Press Corps, Ryan Pardo. Formalin nga naglukat iti NSCC Plaza iti Ili Akawayan. Kagidanmeten iti pan nakabendisar iti nasa Uapasdek. Ada report ni Marian Diga. Naisiyangkat iti grand opening and blessing ti Nueva Segovia Consortium of Cooperatives Plaza sa Jai Don Alejandro Quirol Hico, Kawayan, Ilocos Sur. Inatandaran daw ito'y dagiti sa magmamanong opisyales, akas ken ni Vice Governor D.V. Savellano, Mayor Eva Marie Medina, ken ti Mayor tinaso nga ili ani Honorable Germelina Golart, dagiti maseknan ken miyembro iti NSCC. Mainay giti daytoy may sa amisa tinaaramid akas panang bendisarda itinaso Apasdek. Animos, Reverend Archbishop Ernesto Quevedo, founder ti Nueva Segovia Consortium Cooperative tinangisiyangkat. Sigun ken ni Divina Kemi, may sa CEO, babaen ti tulong ken suporta dagiti miyembro, 2 ti panakaipasdek na iti NSCC Plaza. Ti rason no apay nga da NSCC Plaza tayo may sa kadagitoy ket balay iti pagadalan dagiti na dumaduma nga lideres iti kooperatiba ken kastameten nga pagtrainingan dagiti na dumaduma nga iganwat tayo nga projects nang nangruna dagiti livelihood projects para iti pagimbagan dagiti miyembro tayo tapno adda iti talento wenno adda iti skills para iti panagsapul da para iti panagbiag. Tinaduma-duma a serbisyo ti NSCC ket wholesale lending para iti primary cooperative, micro-entrepreneurship, microfinance, small and medium entrepreneurship, ken dagiti mabalin a mapautangan a miyembro. Malaksid iti dayta, mangipa ay dapay iti training capability para kadagiti miyembro no kasano ti usto a panang manehar ti maysa a negosyo. Ken no kasano ti mangpatibker ken mangpaprogreso ti maysa a kooperatiba ken dadumapay a panagsanay. Iti NSCC Plaza ket adda available accommodation kadagiti mayat nga umyan iti second floor ken iti first floor. Adda iti commercial complex a magatang ditoy dagiti personal needs ken adda pay panganan. Malaksit iti dayta adda pay swimming pool ken bathroom ken CR anadalos. Iti third floor, masarakan met ditoy iti nalawa a function hall a mabalin ti 1,000 a katao. The NSCC Plaza no umay kay ditoy mabalin tayo iti maturog ditoy kadamit dati hostel na. Iti second floor, ken iti first floor, at iti commercial spaces tayo ditoy. Nga mabalin tayo nga pagkatangan, kasla kumada ni JTC supermarket. Dito yung naduma-dumang stall sa da butika, at da bakery, at da computer shop, at da paglakwan iti bagas,
Ada panganan, ken adamet pagdibusan tayo iti swimming pool. Ken kastamet din ada function hall iti baba nga affordable iti presyo na mabalintay mo sa rent. Ada wedding, ada birthdays kanda dumapay nga occasions. Ti NSCC Plaza ket makuna abalay pagadalan kadagiti kooperatiba kasamet ten akatulungan dagiti livelihood projects da. Para iti Press Corps, Marian Diga. Adu pa adamag ti danumi kada kayo iti panagsubli iti Press Corps Weekend Edition. Padaanan ti sumarno adamag iti Press Corps Weekend Edition. Inaugurasyon ti PNP Station ti Ilakawayan. Balaygi ng Aramid. Kampanya kontra illegal at droga. Agtultuloy. Naduma-duma programa ti Provincial Fire Station. Naipakaammo. May isang proposed ordinance na itantan. Street Dancing Showdown na Aramid.